Ak di omes a ikel subeled er chelechang el afternoon. Aika kid a tekingel a Dios el mer kid me ak olengit me kede mo dechor e ak mo chemuib e kede mo meluluuch, e. Sel ngar er a sel ongeru el Korint er a chapter 5, e ak mo chemuib er sel 21 el kekerei el bades, sel 21, verse 21, el mo er sel chapter 6, er a 1 el mo er a 13. Tia kid a text er kid el sikang, e. Ongeru el Korint, sel 5 el klou el beongel, sel 21 el kekerei el bades, e mo er sel 6 el klou el beongel, sel 1 el mo er sel 13 el kekerei el bades. Me aika kid a tekingel a Dios el kmo uasei a Kristus a dimlak a kngtil, ng di Dios a milatk er kid me ng rirellii el ua leblo er a klengit. Me a bo doltirakl er ngii, e a Dios a rullid el mo ungil er a rengul. Me aki oureor el obengkel a Dios, e kmal olengit er kemiu el mla nguu a grasia er a Dios, me lak mrellii el mo diak a ultutelel. E le tekingel a Dios a kmo se er a bo lungil besul el belsechel, e ak rirengesemiu. E ngii el sukemiu, se er a bo el kirel el kusebelemiu. Mosang, e chelechang e sel ungil belsechel a lengesukemiu a Dios. E chelechang e sel sils el bo losebelemiu er ngii a Dios. Ng di aki moruul a olibesongel el mo er a ngii di el chad, me ng diak a mo oltelechakl er kemam er a ngerang er a omesiungam. Aki bai olecholt er kemam el mesiungel a Dios er a rokui el tekoi. Me aki kmal di outekangel er a uldikel me a chelebuul me a ringel, ng mla mo tela el bo kim charm er a chelebed me a kelebus me a uldikel, me a uldikel. Aki mle meringel el oureor, e diak a cheliumam, e diak a kelam. Ng bai di mle ultebechel a blekerdelam el medengei a klemerang, e klou a rengmam, e ungil er a rechad el olecholt er kemam el kmo aki mesiungel a Dios. E dirrek el mle ultuil er a chedaol reng, e mera el mle ungil el oubltikerreng, e melekoi a mera el tekoi, e ultuil er a klisichel a Dios, e ousbech er a blekerdelam el ungil er a rengul a Dios el klekedellam er a mekemad el kirel a soal a Dios. Aki mo oldelakl me a lechub e kim mo smechokl er kemam. A rebebil er a rechad a mengull er kemam, e a rebebil a mengerar er kemam. Me a rebebil a chemat er kemam, e a rebebil a melenguul er kemam. Aki di melekoi a mera el tekoi. Ng di rechad a kmo aki di outingaol. Te ungil el medengelkemam, e kmo ng diak lodengelkemam. Ng di uai a bla ki mad, e kemam tia el melemolem el di chad. Aki kmal mo meringel el obals, e diak ki mad. Me a lebo er ngii a uchul a kngtil a rengmam, me kemam a di ungil a rengmam. Me aki mo ngebuul, e ng uchul e ng mo ungil beserir a rebetok el chad. Me ng kmal mo diak a ngera er kemam, e ng di kmal di ungil besemam. Ng kmal di bleketakl a omelekingam el eko er kemiu a rechad er a Korint. Me a diak a berrotel er a rengmam el tekoi el kiriu. Ng diak el kemam a mereres er a bltikerreng er kemam er kemiu. Ng bai kemiu a mereches er a bltkil a rengmiu er kemam. Me ak melekoi er kemiu er chelechang el di ua omengelekek el kmo meruul a rengmiu el kiram el uai a rengmam el kiriu, e lak a medechel el berrotel er a rengmiu. Aika kid a tekingel a Dios, e a kulengit me bo doluluuch. Chedaol e Chubechub el di ngar er a Dios er kemam el ngar er a eanged, aki ngar medam er chelecha el sikang, aika kid a tekingem, Chedam el Dios el mla mechuiu el mer kemam. Aki melemolem el mereng a sulem, le uchul me aki ngar tiang a dimlak di blel kemam el mei, aki mlei. Le reng er kau Rubak a ulemeklatk er kemam, a reng er kau a meskemam a klisicham, mlo sebecham el melilt e Rubak, instead er a di mo oltirakl a ikel di tekoi er a klechad me a lechub ikel di somam el tekoi el omeruul, e aki melilt el mei. Me kmal mesaul e Chedam el Dios el okiu a tekingem, e ng sebechel aika el tekingem el mo tikaik er kemam, e sebechel el melisiich er kemam, sebechel e Chedam el Dios el ua ikel tekingel a David el uasei a ingotelel el mesei er a rolel. Rubak me kmal mesaul e ke mera el ungil medengei a ikel ki mo ousbech er a klengar er kemam. Aki ngar tiang e Chedam el Dios, e kau ungil medengelkemam el rokui el uasei aki ua ngerang el ngar medam. Ka medengei a ikel klisicham me a ikel chelitechetemam a di ngar medam e Rubak, e oldars er kemam el rokui el eko er kau. El uasei Chedam, mo mes a klengar er kemam me a lengar er ngii a ikel tekoi el kim riruul el dimlak loduir a rengum, mousubes. E Rubak e mkikiid a klengar er kemam el ngar medam, bo lsebechel e Rubak aika el tekingem el chedaol, bo lengar er ngii a tekoi er ngii er a klengar er kemam. Kmal mesaul, a lsekum ng ngar er ngii a ikel reng e Rubak, me a lechub e ng uldasu el diak el kirel el ngar er a delongelam er chelecha el sikang, e bo lokiu a klisichem e mengal cheroid, me bo lsebechel a reng er kau Rubak el mo chedereder a uldesuam me a rengmam. E ki bo mcheltikaik er ngii el kirel aika el chedaol tekingem. Kmal mesaul, melemolem e Rubak el oterkeklak er kau el uasei Rubak di bo kdongu er kau, e a reng er kau Rubak bo longtikaik e bo longedecheduch a reng er a rebek el chad. Mereng a sulem a ngklel a Kristus el mo omekall er a delongelam, aika ongtik el ngar er a ngklem, Rubak Jesus el di ta el osobelam. Amen. Okay, a mo sebechir el mo dengchokl e kmal mesaul. E bo domes er tia el subeled. Ai, sel mo dara subeled er chelechang a kmo uasei a rengul a Dios a kirir a rengellitel er ngii. Rengul a Dios a kirir a rengellitel er ngii. Kora soak a bo domes a bebil tekoi el ngar er a Old Testament. A uchei er a debo er tia el, aika el subeled er chelechang. A telbilel a Dios el mo er a Abraham er a uchei er a lebo er ngii a ngelekel Isaac. E a uchei er sei a Dios a ngka el Abraham me a Sara a dimlak loungalek. A Sara a mle kebai el di dimlak el sebechel el omechell. Me ng mlo er ngii a taem er a klengar er tir, e a Sara me a sei kid el taem e ng di a Sara, e ng dirkak bo el Sara. E a Sara a melekoi er a Abraham el uasei, ng ngar er ngii ngka el mesiungek el Hagar a ngklel, e ngka a ngar er a Egipten. Me ng bai bo mobengkel, e alta mobengkel e ng mo ngar er ngii a ngalek. Me ng mlo uaisei. Domenguiu sel donguiu a Biblia, e ng uasei tia kid a mlo loltirakl er ngii a Abraham. Me ngii a Sara a ngiluu a ngka el mesiungel er a Hagar el nguu el msang a Abraham, me ng mlo bad el obengkel e mlo dioll. Ng di Biblia a kmo se er a bo dioll, e ngka el Hagar a mlo kora dmoi a medal, mlo mtitoi a medal er a Sara. Me ng okiu tia kid e a Sara a mlo omekngit er ngii, me a treatment el mo er ngii a mlo omeringel, me ngka el Hagar a chiliis er a presence er a Sara. Me ng se er a lechais e kede menguiu el uasei a anghel a mlo meet er ngii, e ngka kid el Hagar, e ng ngar er ngii a ikel tekoi el dilung er ngii. E se er a loker er ngii el kmo sei, ngera me ke ngar tiang, e ng uasei ak chemiis er a Sarai, el mastang er ngak, ngike el Me ng kede kora di meruul a bebil er aika el tekoi el di mengedeb a ikel cheldecheduch el ngar er ngii, me sei me ng dilu er a Hagar el kmo sei mluut el mong. E obong e ke mo oltubokl er kau. Ke mo oltubokl er kau e ngar sei. Me ng sei kid a ngka el Hagar a liluut el mo er a Sara. E se er a lebong, e chelechang e kede mo er sel story ng uasei, ngkang a mlo el mo dioll, el mo dioll, el mo mechellii a ngalek el sechal. Se er a lechellii a ngalek el sechal, e ngkang a mla mo medengei el uasei, se er a ledu a Rubak er ngii el uasei, ke mo mechellii a ngalek el sechal, e ng dilu el uasei a ngklel ngka el ngalek a mo Ismael. E? Me a sei kid a uchul me ng ngar er ngii a sel dongoiu er a, no, a Old Testament, e ng uchei er a Isaac, ngike el ngalek er a telbiil, e ngka kid el Ismael a already ng mla mo er ngii. Me ng sel domes er tia el cheldecheduch e ng melemolem el uasei me se er a lebo er ngii a Ismael, e a Sarai, of course, e ng kmal mle mekngit a rengul, e ng sel omes er ngka el Hagar el ngar er ngii a ngelekel, e, of course, e ngka el Hagar a dirk melemolem el ngar er ngii sei kid el kora pride er ngii el uasei, you know, ngak a ngar er ngii a ngelekek, e a kuk siukang er a rechad er a Israel sel donguiu a ikel siukang er tir, e ng uasei tirke el redil el diak lomechell a kora ua el kora, ng ua el kora mekngit el tekoi el kirir a rechad el redil el diak lomechell. Me ng okiu tia kid el teletael e kede di mengedeb a ikal cheldecheduch el uasei, a Dios a mla er ngii a plan er ngii el kirel a Abraham me a Sara, Sarai. E a ika tia kid a plan er a Dios el mo er a Abraham. Ng kmo uasei, sel ngar er a Genesis sel chapter 16, e kede mo er a 16 el mei er a 17, e ngar er a 17 el mo er a 18. E a uchul me ak di mo meredered aikang, a sel domes er aika el cheldecheduch, e ng kmal ngar er ngii a ikel point el soak a di bo kngar er a chelsel aikang, aike kid a mo delel aika el subeled el bo domes er chelechang. Ng kmo uasei sel ngar er a Genesis sel chapter 16, e kede mla smodii el uasei a Hagar a mlo ngar er ngii a ngelekel el sechal el ngklel a Ismael. Chelechang e kede mo er sel chapter, tia kid el osisiu el chapter 17, er sel kot el mo er a 26, me ng diak bo kunguiu a ikel betok el tekoi el ngar sei, ak di mo meredered aika el bades el ngar sei, me kede mo er sel verse 1 me a 2, e ng uasei, a Sara, se er a lebo el 99 a rekil, e a Abraham, me a Abraham, e a Rubak a chilolt er ngii e dilu el kmo, ngak a Dios el olab a bek el klisiich, molengesenges er ngak er a klemengetel a klengar er kau, me bo lak a terechedem. Sel verse 2 ng kmo sei, ak mo rullii a telbilek, ngak me kau, e meskau a rebetok el uldidellel a resechem. Aika kid a tekingel a Dios el mo er a Abraham. E? Me ng sel uasei ng mo meskau a, ak mo meskau a betok el uldidellel a resechem, e tiang a meaning el uasei, me a Abraham a mo ngar er ngii a rengelekel. E le sel ldu a Dios el uaisei el mo er a Abraham, e Abraham a, of course, e medengelii a ngii el uasei, ngkang a mla mo dart a rekil, a Sarai a mla dirrek el udelang, diak el omdasu el uasei, aki locha mo oungalek, ng bai omdasu sel uasei, kele a telbilel a Dios a mo okiu ngka kid el Ismael. Sei kid a sel donguiu er a scripture, e ng kora mo uldesued a mo er sei kid el tekoi el uasei, ng locha mo okiu a Ismael, e ng mo fulfill er a moktek er a Dios. Ng di lechub e sei dimlak el moktek er a Dios. E? Me lak dmo menguiu er sel verse 3 er a tia kid el chapter 17, e ng kmo el uasei, me isei e a Abraham a mlo terrob er a chutem, me a Dios a dilu el kmo, tia kid a telbilek er kau el bo kultaut er ngii. A telbilek a kmo kau a mo uchelel a betok el beluu. E? Tia kid a telbil el Dios a dilii el mo er a Abraham, el uasei ke mo dechelel, a ke mo uchelel a betok el beluu. Sel verse 5, ng kmo uasei, a ngklem a dikea el Abram, ng bai mo Abraham. Tia kid a mo ngklem, e le kmo rullii el mo uchelel a betok el beluu. Sel verse 6. Kmo uasei, ak mo meskau a rebetok el uldidellel a resechem, me a rebebil er tir a mo king, kom nguu tia el tekoi el er a bdelmiu. A bebil er tir a mo king, Me ng kmal mo betok a uldidellel a resechem, me te mo betok el beluu. E le kede mo er sel verse 7 me a 8. E aika kid a ikel tekoi el dirrek el medung el ngar sei. Kom ousubes ak di mereched el mo er ngii e kede mo ua ikel klou a ultutelel el mlo diak ngai el lotu er tia el. Ng uasei sel chapter 17, er sel verse 7 me a 8, e aika kid a ikel tekoi el ngar er ngii. Ng kmo uasei, ng uasei ak mo oltaut er a telbilek el bla kdelii er kau me a ruldidellel a resechem er a ikel merael el mei el cheroll, e le ng diak a ulebengelel el telbiil. E ngak a mo Dios er kau, e a Dios, e Dios er a ruldidellel a resechem. Tia el diak el belumiu er chelechang a bo kbeskau, kau me a uldidellel a resechem, me ng mo belumiu. A beluu er a Kanaan el rokir a mo belurir a uldidellel a resechem el mo rechar, e ngak a mo Dios er tir. Sel verse 9 ng uasei, me a Dios a dilu er a Abraham el kmo kau a dirrek el kirem el kongei el mo oltaut er a telbiil el obengkek. Uasei kau me a ruldidellel a resechem a dul mo oltaut er ngii er a ikel dirk mei el cheroll. Tia kid a kmal kirem kau me a uldidellel a resechem el kongei er ngii el kmo a rebek el sechal el ngar er a delongeliu a kirir el mo botk. Sel verse 11 me a 12, e ng kmo uasei, e locha el mong e ng kiriu el omotk olangch er a rebek el ngalek el sechal el eai a klsel a klsir er a beluulechad sel lemechell, el uldimukl er a resibai el mlechell er a blimiu me a resibai el mulemechar er a ngodech el beluu. Tia mo olecholt el kmo ng ngar er ngii a telbiil er a delongeliu kemiu me ngak. Ng uasei, a di dertang, a dertang a kirir el mo obotk, e tia mo olangch el ngar er a bedengiu el olecholt el kmo a telbilek el obengkemiu a diak a ulebengelel. A sechal el diak lobotk olangch er ngii a mo modik er a delongelir a rechedal, e le ng diak lolab a telbilek. A le kirir sel 15, ng uasei a Dios a dilu er a Abraham el kmo, ng dikea mo mekedong er a bechim el Serai a ngklel er chelechang a mo, a ngklel er chelechang a mo Sara. E ngak a mo omekngeltengat er ngii, e mo meskau a ngelekem er ngii. Ak mo omekngeltengat er ngii me ng mo derrir a rebeluu, e mo er ngii a reking el tuobed er a uldidellel a resechel. Aika kid a tekingel a Dios el mo er a Abraham el kirel a bechil er a Sara. Sei kid e milengodech a ngklel, mlo diak el Serai, e mlo Sara a ngklel. E le kede mo er sel chapter 18. Ak di mo mereched el chemuiu a ikel tekoi el ngar er ngii. E kede mo melemolem er a sel chapter 18, er sel verse, lomuchel sel verse 10, e ng kmo uasei. Me ng dilu el kmo, ak subedau el kmo ng di imedechel etiu el buil tia uriul er a Abraham er a Dios a ledung a ikel tekoi el mla mechuiu el mo er a Abraham. E ng ua aika kid a ikel tekoi el ngar sel verse 18, chapter 18, ng kmo uasei, me ng dilu el kmo, ak subedau el kmo ng di medechel etiu el buil e a bechim er a Sara a mo omechellii a ngalek el sechal. E sei kid e ngak a lmuut el mei. E melekoi er a ua el bo el next time sel lmuut el mei er a rubak. E a doluchel el metik me sei, a Sara a mla er a ikrel a simer er a tento, e olderrenges er ngii. Abraham me a Sara a dul mechudelang, me a Sara a dikea el sebechel er a buil. Me isei a Sara a di ngii el urerur e dmu el kmo, chelecha el kuchudelang el dikea el sebechek el cheroll, e ngkol dirk mo ungil a renguk el obengkel a bechik el mo outekung me a bechik me ng dirrek el chudelang. Omes el verse 13 el kmo sei, me isei e a Rubak a uleker er a Abraham el kmo, ngera me a Sara a ocherechur e kmo ngak ngkol sebechek el mo er ngii a ngelekek er chelecha el kuchudelang? Sel verse 14 el kmo sei, ng ngar er ngii a ngera el mo diak a meringel er a Rubak? Me sei, sel kirel el belsechel er a chelsel 9 el buil, e ngak a lmuut el mei, e a Sara a mo mechellii a ngelekel el sechal. Sel kora soak el point el di telkib el tekoi el ngar tiang el soak a dolai er ngii, sel ngar er a verse 14 el kmo sei, sel kirel el belsechel. Chelechang ak mo, kede mo lmuut el turn a Biblia er kid el mo er a New Testament. E soak a bo domes er sel ngar er a Galatia. Sel eua el klou el bliongel. A uchul me ak menguiu aika el ngar er a Old Testament a connected el mo er a New Testament. E? Me ng mo bleketakl er kid el uasei a tekingel a Dios ng kmo el mo ngerang el kirel aike el tekoi er a Old Testament el telbilel a Dios me chelecha el ngar er a beches el reng el Testament. Sel ngar er a Galatia, sel eua el klou el bliongel, er sel eua el kekerei el bades e ng kmo sei, ng di se er a lemei a belsechel, e a Dios a uldurechii a ngelekel el mle mechell er a redil me ng mlo chad, e kiliei el chederedall er a llach er a rechad er a Judea. E? Se er a lemei a belsechel. Tia el subeled el ngar tiang, el ngar er a kot el ongeru el Korint, el omuchel er sel 21 el mo er eou el bla dechiuii, a ngar er ngii a connection er aika el tekoi el domes el ngar tiang. Sel domes er a chapter 6, e kede omes er aike el verse 1, sel verse 1 el mo er eou, e ng kmo sei, me kemam me aki oureor el obengkel a Dios, e kmal olengit er kemiu el mla nguu a grasia er a Dios, me lak mrellii el mo diak a ultutelel. E le tekingel a Dios a kmo, morrenges er tiang, kmo sei, le tekingel a Dios a kmo, se er a bo lungil besul el belsechel. E? Se er a bo lungil besul el belsechel e a krirengesemiu. E uasei, e ngilsukemiu, e se er a bo chal kirel el kusebelemiu. Mosang, chelechang, e ng sel ungil el belsechel a lengusukemiu a Dios. Chelechang, e ng sel sils el bo losebelemiu er ngii a Dios. Sel rudam, kede ngar tiang e aika el tekingel a Dios a mechuiu el mer kid, e omeklatk er kid el kirel a tekoi el Dios a mla remuul er a klengar er kid, e a tokubets sel okedongel a Dios el bla lokedongel el osisebid er a telungalek er ngii. E a kumdasu el uasei a bebil er a taem e kede kora di mei aika el tekoi el ua kora di lightly, kede kora di mei el diak de serious el kirel aike el ureor er a Rubak el bla leruul el ngar er a klengar er kid. Tia el okedong el uasei kede mo Kristiano e mo oltirakl a Dios a kot el klou el tekoi. Kot el klou el tekoi. Le ng sel donguiu aikang e do study a tekingel a Dios el ngar tia el beches el reng el Testament me a Old Testament, e aika connect el tekoi. Sel telbilel a Dios el mo er a Abraham, a Sarai, a Sara me a Isaac, aika connected el mer chelecha el taem el kid a ngar er a chelsel tia el rol. Ng techa ngike el ngalek er a telbiil, a Isaac ngike kid ngike el ngalek er a telbiil. Ngike kid ngike el Dios a mlo okiu ngii, e ngar er a Isaac el mer a Jacob, a Jacob el mo er tirke el 12 tribes el ngelekel a Jacob. E a telbilel a Dios a melemolem el ngar er sei kid e merael el me udelidel el mer a okiu a kleblilel a Juda, e a Juda a mo mechellii a a ngike el Jesse el demal a David, e ngka kid el David, a Jesus Kristus a mei el ngar sei kid el kleblilel a David. Me ng aika connected el tekoi, e ngera uchul me kid el Kristiano a sebeched el uasei, kede mla mo ngelekel a Dios. Kede mekerang e sebeched el medengei el uasei, kede mla mo soiseb er a telungalek er a Dios. Because ng sei kid el klaumerang er kid, el ultuil er sel klaumerang er a Abraham, el Dios a dilu el uasei a uldidellel a resechem a mo betok el ua chelechol er a riil me a bduch er a eanged. Me ng kid a seluk er a chelsel tia kid el telbilel a Dios el ulemuchel er a Abraham el merael el mei er a chelsel. Ng okiu a klengar er a Kristus, el a sel verse 21 el ngar tiang kmo sei, a Kristus a dimlak a kngtil. E kid a, of course, e kid a medengei el uasei, a Kristus a melemalt el diak a kngtil. E tia kid a soal a Paulus el ngar tiang e meketeklii el mo er tirka el Kristiano er a Korint el ngar tiang el uasei, a Kristus a dimlak a kngtil. Tiang a kired el mo medengei el kmo sei, Christ did not have sin. Dimlak lebo er a klengit. Ng dimlak lebo er a klengit. Ng di sel ngar tiang kmo ng mekerang, kmo sei, ng di Dios a millatk er kid. Sei kid a kmal kired el omtab er ngii el tekoi el uasei, ng di Dios a millatk er kid. Sel omeltkel a Dios el kirem kau me ngak a uchul me ng mlo rullii tia el tekoi. Sel ngar tiang kmo sei, millatk er kid me ng rirellii el ua leblo er a klengit. A Dios a rirellii a ngelekel el ua leblo er a klengit, ng di alii kom medengelii tia el tekoi el uasei, a Jesus Kristus a dimlak a kngtil. Dimlak a kngtil. Ngak a melemalt e chedaol el chad el dimlak a kngtil. Ng di Dios a millatk er kid. Sel uldesuel a Dios el kirem kau me ngak a uchul me ngka el Kristus a mlo ua leblo er a klengit. Kmal bleketakl tia el tekoi, ng di soad el lmuut el mo smisichii aika el tekoi el kmal mo bleketakl er a rengud el uasei tia kid a teletelel a Dios a lulebro er aika el tekoi el kirel a tekoi er a osobel. Uasei rirellii ngka kid el ngelekel el ua leblo er a klengit. Me ng sel ngar sei ng uasei, me bo doltirakl er ngii, e a Dios a mo rullii el mo ungil er a rengul. Ng rirellii el ua leblo er a klengit, me a bo doltirakl er ngii, bo doltirakl er ngka kid el Jesus Kristus, e a Dios a mo rullii el mo ungil er a rengul. Kid sel lsekum ng kede menguiu a tekingel a Dios, e medengei el uasei, kid a mla suobel, kede mla mo chedal a Dios, kede mla metichei a rengul a Dios, e ng belkul a uasei, ng kid el oltirakl er a Kristus, ng kid el oumerang er a Kristus, a klaumerang er kid a ultuil sei kid el uasei, ng kodellel me a okisel er a kodall. Me a Dios a obot a rengul, a Dios a meklemeltid el okiu sei kid el klaumerang er kid el ngar er a Jesus Kristus. Ng uasei me a bo doltirakl er ngii, e a Dios a mo rullii el mo ungil er a rengul. Belau, um sel donguiu el merael el mei er eou, e a Paulus me tirke el dilak el oberk er tia el ebangkelio, le tia el ngar tiang a kmo sei, aki oureor el obengkel a Dios. Ng belkul a kmo sei, ng diak el di el Paulus, me tirke el dirrek el apostol er a Jesus Kristus el dilak el mla er sei, el kirel tia el ureor a belngel el ebangkelio. Kmo sei, e kmal olengit er kemiu el mla nguu a grasia er a Dios me lak mrellii el mo diak a ultutelel. Kam kora di omes er a plan er a Dios er a in the beginning, se er a kot el omuchel a beluulechad, e ngar sei kid e kede mo er a Adam el ruebet er a klengit, e a Dios a melemolem el betik a rengul er a blebelel, ng dimlak di blo er sei kid el cancel er a blebelel el lmuut el omuchel er a beches el. No, sel ngar sei ng uasei, ng ulekiu a ikel betok el rolel me kede menguiu el sebeched el mo omtab aikang, e uasei ng ulekiu a ikel betok el rolel sel uriul sel a ruebet a Adam er a klengit, e ng mla er sei kid e a bltikerreng er a Dios a dimlak el stop el reach out el mo er a chad. Me tiang a already kede mla medengei el uasei, a Dios a mildesuii a ta er a rael el uasei, this is the only way el ngelekek a mo oluut er tirka el blebelek el mei er ngak. That's the only way. El uasei a Kristus a sebechel di ngii a mo kudmeklii tia kid el uasei el delongelel a chad, kede milsuub er a subeled el uasei sel omesumech el deleuill, a Dios a sumechii a delongelel ngii me a chad. Mekerang a losumech a delongelel ngii me a chad, sel uasei a Kristus a mlo tongetii a klengar er ngii el kirel a loluut er a rechad el lmuut el mo er a Dios. Me a uchul me ng ngar tiang, e a tirka kid a melechesel a tekingel a Dios, me a tirka el omerk er a ebangkelio el kmo sei, aki kmal olengit er kemiu el mla nguu tia el krasia er a Dios, me lak mrellii el mo diak a ultutelel. Lak mrellii tiang el mo kora di Ua ikal di tekoi er a klechad el mo diak a ultutelel. Bo lsebeched el rudam, kid el Kristiano, bo lsebeched el treat er tiang el kuk ngar er bab er a rokui el tekoi. Kuk ngar er bab er a rokui el tekoi. Le tiang a osebelel a klengar er kid. Tia uchul me kede mla suobel, ta el klebesei kede me kmo sei, kede mo er a beluu er a eanged el obengkel a Dios el mo diak a ulebengelel el klengar. Because ng tia kid el tekoi er a osobel. Tia kid el krasia er a Dios el mlo betik a rengul er kid, me a Kristus a mle er tia el beluulechad el mlo chuarm a klengar er ngii el olsobel er kid er a kngtid. Ng diak deredemelel tia el tekoi. Dimlak a ngera el derellii, me bo lsebechel a Dios el mo betik a rengul er kid. Bai bo lsebeched el di mereng a sulel a Rubak, ko sei, Rubak, ak kmal mereng a sulem. Le ng dimlak a ngera el krellii, e kau a mlo betik a rengum er ngak. Ngak a kdechang me ng, you know, me kulemeob er ngak. E di mle ngak el melilt el mo er a klengit el omtok er kau, e ng di e kede di melemolem el olecholt er a bltkil a rengum el kirel. Me ng ngar tiang e rudam e ng uleklatk el mer kid, aikang a tekoi el meluches el mo er tirke el chad el menguiu, Kristiano el ngar er a Korint. Ng di ikang a dirrek el suobel el mer kid, el uleklatk el mer kid el uasei, mla kede bla denguu tia el krasia er a Dios el mo diak a ultutelel. Mla kede nguu tiang el mo diak a ultutelel. Le sel dorael el mo er eou el kmo sei, se er a lebo el ungil belsechel e ak rirengesemiu. Ngera sel ungil belsechel el losaod er ngii ngar tiang? Se er a bo el ungil belsechel a Dios, a Kristus a mle er tia el beluulechad. Dimlak el plan er a chad, dimlak el timing er a chad, e tiang a mle timing er a Dios. A uchul me ak mlo soak el mo oibis er kid el ngar er a Galatia. E kmo sei, ng di se er a lemei a belsechel, e a Dios a uldurechii a ngelekel el mle chel er a redil, me ng mlo chad, e kile el chederedall er a llach er a rechad er a Judea. Ng uleklatk el mer kid el uasei, mla kede nguu tia kid el krasia el sengk er a Dios, e derellii el mo diak a ultutelel. So ak di skip a ikel mla kuiu e mo er sel verse 3. Kmo sei, ng diak ki moruul a olibesongel el mo er a ngii di el chad. Me ng diak a mo cheltelechakl er kemam er a ngera er a omesiungam. A ikel ngar tiang a uasei, sebechel a re Kristiano el mo olibesongel el mederir a rechad el diak el Kristiano me a lechub e te mo olibesongel a rebebil er a re Kristiano. Sebechel. Tiang a sebechel tekoi. Ulo, ngar tiang a Paulus a luchesii tia el uasei, ng kmo uasei, ng diak ki moruul a olibesongel. You know, kid a kired el mo kerekikl er kid el dirrek el sebechel tia el uasei kede omerek er a ebangkelio me a lechub e kede merael sioning, el bebil er a taem e kede mo olibesongel er a rechad. Kede mekerang e mo olibesongel? E a kumerang er sel tekoi el uasei, a lechub me kede mo olibesongel el mederir a rechad, kid el diak kede present er a Kristus el ngar sel mera el teletelel. Kede mo present er kid el olab a attention er a rechad, me le bo lsebechir el meskid. Kemiu a kmal mesa aika el testimony er kid a bebil er a taem e ng dirrek el mo olab a attention el mer kid. Testimony a diak el gospel. Tia el gospel, tia el ebangelio, a uchul me ng kired el mo ungil el medengelii tia el sel ebangelio, me sel present er ngii, e kede ngar sel mera el teletelel, le ebangelio a melekoi el kirel a Kristus. Ng diak lolekoi el kired. Me sel lsekum e kede present tia el gospel ngar sel diak el mera el teletelel, e kede mla mo olibesongel, kede mla mo melekoi a ikel tekoi el diak el kired el melekoi. Kede mla mo attention er a rechad, uasei me sekang e ngak a kmal ungil Kristiano, ngak a meketeketang el Kristiano. Aika kid el tekoi el kulekoi a klemerang. Ngak a ngar er aika. Kom medengei sel ledu tirke el teru el chad er sel templo. Ngike el Pharisees el mlo dechor el kmo sei, you know, ngak a diak kuk ngike el chad. Ngike el melai a tax el ngar sei. Ak melenget er a bek el sandei, ak melai a ongeltach er ngak me aika el rokui. Ngike el sinners el mla er sel medal a toad. Di mle cheroid, merus er a uluul el kmo sei, Rubak, ngak a mekngit el chad me bo mekngit. A Jesus el dilu el mo er a uriul er sei. Me se ng ta ngike el mluk el malt el ngar er a medal a Dios. Ng diak ngike el Pharisees, ngike kid el melai a tax, ngike el mekngit el chad. Me ng uaisei el udam, ng kired el mo kerekikl a tekoi el doruul, me ng diak bo dolibesongel. E? Diak bo dolibesongel. Tia kid a ta er a tekoi el kired el mo kerekikl er ngii, e suobel el kired el mesuub er ngii. Kmo sei, sel verse 4, kmo sei. Aki bai olecholt er kemam el mesiungel a Dios er a rokui el tekoi. Me aki kmal di outekangel er a uldikel me a chelebuul me a ringel. Sel a rokui el tekoi, e aki di outekangel. Aki mo chuarm er a ikel tekoi el kemam a mesoiseb er a chelsel. Ng di sel ngar tia el lolekoi er ngii a uasei, ng di ki di outekangel. Tia kid a teletelel a klengar er a chad el mera el mla surrender el kirel a omesiungel el mo er a Dios. Diak di el bo le accept a ikel ungil tekoi el mo er a klengar er ngii, me a lechub e ikel ungil er a chad a mo treat er ngii el ngar sel ungil el omdasu er ngii. Sekum a Kristiano el mla mo, kmo sei tia el ebangkelio el mla mo ngerechelek, e ng kired el prepare, you know, face or whatever circumstances. Aike el ngii di el ngera el tekoi el bo mesiseb er a chelsel. A lungil me a lemekngit. A lungil belsechel me a lemekngit el belsechel. E kid a di melemolem el obeltikerreng, di melemolem el reach out, di melemolem el ungil er a rechad, di melemolem el olecholt sel uasei a Dios, a Dios er a beltikerreng. Diak de so much el look to ourselves, diak de, you know, sel dengai a osenged el mo er kid. Sei kid a uchul mo er ngii a problem. Le kid a ngera uchul me kede mo sei, ngera uchul me kede mo omerk er a ebangkelio. Tia el ebangkelio, kede mla mo part er ngii, kede omerk el kirel a chisel a Kristus, ng diak el kirel. Me kede mla mo di uasei, sel bo doruul tia el tekoi el uaisei, rengul a klengar er kid el kirel tia el tekoi, e kede mo face a betok el odelak. A rechad a mo hate er kid. A rechad a mo diak el sorir er kid. Le ikel tekoi el dolekoi, a lemalt el tekoi, e melekoi el kirel a Dios, a rechad a hate aikang. Kmo sei me aki bai olecholt er kemam el mesiungel a Dios er a rokui el tekoi. Me aki kmal di outekangel er a uldikel me a chelebuul me a ringel. Tekoi er a telekangel e rudam a klou a ultutelel. Kired el mesuub el outekangel er a rokui el tekoi. Diak di le chelechang e doutekangel e a klou el kuk bo lak a telekangel er a rengud, me ldubech a ngerang e bo donguu a remeruul. Lekoi, aki kora mla a kudmokl er a elii el aikang kuk ngera el mermang. Diak el uaisei. Kmo sei, verse 5 kmo sei, mla mo ta el bo kim charm er a chelebed me a kelebus me a uldikel, aki mla meringel el oureor, e diak a liuiuam, e diak a kelam, ng bai di mle ultebechel a blekerdelam el medengei klemerang, e klou a rengmam, e ungil er a rechad, el olecholt er kemam el kmo aki mesiungel a Dios. E dirrek el mle ultuil er a chedaol reng, e mera el mle ungil el oubltikerreng. E aika kid a teletelel a klengar er tirka el mesiungel a Dios. Te mlo chuarm, te milchelebed, te mlo diak a kelir, te dimlak a bo lemechiuaiu, kid ng kora di telkib el tekoi e kede mla mo soad el lak de bo er a ikel bek er kid e kmal diak el sebeched el mimiit a medad. E? A klengar er tirka el Kristiano, tirka el mesiungel a Dios a mle uaisei. Dimlak a ungil blirir, dimlak a ungil el ngar er tir. E ke mo kora omdasu er chelecha el sils. Compare sel taem er chelecha el sils. Te betok el chad, sebechek el uasei, ak ngar tiang uasei, te betok el tirke el uasei te profess el Kristiano el pastors, el kmal ungil a blirir. Te kea me a meklou el mansion, betok a ududir. Tirke ngar er ngii, tirke el uasei te ngar er ngii a ileakl el skoki er tir. Aika Kristus sel ngar er a beluulechad, aika dimlak el ngar er ngii, me a apostol a dimlak a skoki er tir el olab el travel el omerk er a ebangkelio. Kid a rechad er a Belau a medengei, sel kot el mei tirke el missionary el mei er a Belau, sei a mle teletelel a klengar er tir. Te di merael. Aika a chais el kurrenges me a uchul me ng sebechek el dmu aika el tekoi. A irechel sel mei er a Belau, e ng mle mo er a meliuekl er a beluu er a Belau. E sel lebo er a Ngiwal, e ng mlo medengelii tia el Ngiwal el uasei tia kid a a center er tia el beluu er a Belau. A uchul me tia el Ngiwal a dirrek el ngar er ngii sel ta er a ngklel el uasei ng Betlehem er a Ngiwal, le sei a ua el ko a ulemuchel er ngii a hererengel el omerek er tia el ebangkelio. Me ka mesa ngar er sei, ngar er sei kid e merael el mo er a ikel bek el ikelesia er a ikal beluu. A le ng di merael. E sei el mei a ikel temel a ongdibel. E kid, el chelecha el taem ng kora ungil a rael, kede ngar er a mlai e di late el mo er a ikelesia. Really? Kede di late el mo er a ikelesia. Why? Le ng diak er a rengud a ikal tekoi. Kid a soad a ikel kora di beot el tekoi el mo ngar er ngii er kid, me ng mo sebeched el meruul aika. E olekmo a Dios a mei aikang, uasei, okay, Dwight, tia kid a tele, a ureor el kirem el mo meruul. Kele di uasei, Rubak, hale, ngak a diak a ngar er ngak. E? Te mle chuarm a klengar er tir. Le te mle sel value er tia el ebangkelio el uasei, tia el ebangkelio a krasia er a Dios, tiang a sengk er a Dios el bla knguu, mla osebelel a klengar er ngak. Ng diak lmuut el ngodech el tekoi el kirek el kerekikl er ngii, me a lechub e protect er ngii. Tia kid el ebangkelio a kirek el protect er ngii. Le tia kid a osebelii a klengar er a. Diak a ngodech el tekoi el sebechel el osebelii a klengar er a. Ta el klebesei el rudam sel bo lemedar a Dios, e kede mong, te betok tirke el chad el mei el kmo sei a kmal mlo mesaul el kirek el me ngak a tia el uchul me sebechek el enjoy er a deuil a renguk el obengkel a Mastang er kid el Jesus Kristus, le ng kau el mlo betik a rengum, ke mle kelatk el mle ouchais er ngak er tia el ebangkelio. Diak a ngodech el tekoi el osebelii a klengar er a chad el ngar tia el beluulechad. Ebangkelio er a Jesus Kristus. Me kede mereng a sulel a Dios el uasei, ng mla olsobel a klengar er kid el okiu tia kid el ebangkelio. Me chelechang e ng kired el do the same thing to other people. Me ng rudam sel kunguiu aikang, e ak mo mesa sel uasei, tia el ebangkelio a uaisei el ngar er ngii a cheruel. E a cheruel a mekerang? Aika kid el donguiu el ngar tiang, a ringel, mo delak, me aikel el tirka el apostol a mlo soiseb er a chelsel. Ng di te mlo medengei sel uasei, aikang a dirrek el part er tia el ureor. Aikang a dirrek el part er kid a kired el mo soiseb er a chelsel. A uchul me a Kristus el rudam a mle er tia el beluulechad el mlo chuarm a klengar er ngii el ngar tia el beluulechad. Dimlak el mei me bad a ungil blai, me a lechub el blo lemechell er a ungil el delmerab er tia el beluulechad, me a lechub el bla er ngii a ungil mlil, el di lengasech er ngii e mtir a botang e ngar sel lengar er ngii. No. Kede menguiu er a klengar er ngii me se ng mle chuarm a klengar er ngii el ngar tia el beluulechad. Mlo a betok el odelak me a otuub er a rechad a mlo melekoi er ngii a betok el tekoi. El tia kid el ebangkelio. Me ng uaisei el mo er tirke el mlo oltirakl er ngii er a uriul er ngii. E ngak a oumera el rudam el uasei kid el Kristiano, a lsekum kede mera el mla kongei el odars a klengar er kid el mo er a Rubak, e ng diak a ngodech el tekoi el kired el mesang er ngii me a lechub e kede mo chuarm er ngii tia kid el berkel ebangkelio. A lak di mo menguiu a ikel bades el ngar sei kid el verse 9 e kede meriou, me sei. A verse 8, me sei a rebebil er a rechad a melenguul er kemam. A rebebil a mengerar er kemam. Sel kora diak el, you know. Ng mei me klou el chad a mlo belkul tia el tekoi, mengerar er kemam. Me a rebebil a chemat er kemam, e a rebebil a melenguul er kemam. Aki melekoi a mera el tekoi. E ng di rechad a kmo aki outingaol. Aika kid a teletelel a uldesuir a rechad el kirel tirka el mesiungel a Dios. Te ngar er ngii a rehate er tir, te ngar er ngii a remelekoi a tekoi el diak el klemerang el kirir. Te ngar er ngii a remelekoi a diak el klemerang el tekoi el kirir tirka el melekoi a tekingel a Dios. Te melenguul er tir. E aika rudam, aika bo dosiseb er a chelsel. Sekum kede kongei el uasei kede Kristiano, e melemolem el oltirakl er a Rubak, a bebil er aika kid el tekoi a bo de face er a, you know, er a klengar er kid. Le ng kirel uaisei. Kirel uaisei. Klengar er kid a diak el kirel kora di el uasei me kede kora di ngar er a di moded el rael. Ng ua a taem er a klengar er kid e kede mo soiseb er a either ng balik, aike el mo kuk mo ngar er eou el part er a klengar er kid, kede mo merael er a chibekbad, me le ng kirel part er a klengar er kid, a growth er kid a Kristiano. Sel verse 9 a kmo sei, te ungil el medengelkemam, e kmo ng diak lodengelkemam. Sei. Te ngar er a rechad el kmal ungil el medengei tirka el apostol. Ng di, you know, te meruul er tir el kmo ng diak lodengei. Every time, you know, kede mo face er a taem el rechad a mesa el ungil el medengei, ng di sel when it come to tekoi er a klekristiano me a lechub e ng tekoi er a ikelesia, they do not know you. Le ngerang, ng diak el sorir a bo part er a klengar er tir. Ng diak el sorir a bo involve er tir el ngoititerir me a ikelesia me a lechub a tekingel a Dios el sel mo er tir. Te di oba sel uasei, ng diak kemam medengei tirka el chad er a kuk di tekoi er a klechad. But when it come to the word of God, me a lechub e ng, you know, kede share evangelion el mo er tir, they don't want to associate with us. Diak el sorir el part er kau. Me aika kired el dirrek el mo aware el tekoi. Te ungil medengelkemam, e kmo ng diak lodengelkemam. Ng di ua ki bla mad, e kemam tia el melemolem el di chad. You know, sel kmo sei, ng ua ki bla mad. Sei ngera belkul, me kede mera dosaod er tiang. Ng mla mo diak el ultutelir a remederir a rechad. Ng mla mo diak el ultutelir a remederir a, aike el kora mle ungil chisir me a ngerang el lodengei a rechad, aike, ng mla mo diak el ultutelel aike. Ng mla mo diak el ultutelir a presence er a rechad. Te mla mo ngar er a kemrir a west. Er tia kid el evangelio uchul. A sei aki kmal meringel el obals e diak ki mad. Me a lebo er ngii a uchul a kngtil a rengmam. Me kemam a di ungil a rengmam. Me aki mo ngebuul e ng uchul e ng mo ungil er serir a rebetok el chad. Me ng kmal mo diak a ngera er kemam, e ng di ng kmal di ungil besmam. Aika sel kungil er kemam e ak mo mesa sel tekoi el uasei, a klengar er a rechad a mlo ngar er uchei er a klengar er tirka el apostol er a Jesus Kristus. A uchul me sel tingel a, sel lluches er ngii a sel ngar er a Philippians e kmo sei, a rengmiu bo lua a rengul a Kristus Jesus. Ng mle teletelel a Dios e dimlak longereos er ngii me di lua Dios, e ng bai milechang ngii. Milechang er a klebkellel a eanged el mle er tia el beluulechad el di mlo ua a chad a teletelel a diak el ngodech er a belkul a rechad. Me a uchul me ng ngar sei a Paulus a dirrek el luchesii sel tekoi el uasei, you know, lak di momdasu er a di kemiu, bai momdasu er a chad el kuk ngar er uchei er kemiu, ngar er bab er kemiu. E a kumes er tia kid el klengar el ngar er ngii tirka el oltirakl er a Kristus, tirka el mesiou er a Dios, el uasei a klengar er tir a mlo diak a ultutelel, mlo diak a belkul a value er ngii er a klengar el ngar er tia el beluulechad. Le te mlo omes er a sel need er a chad el uasei, ak mekerang e mo sebechek el meet er tia el need er ngka el chad el ousbech a ngeso. Sei a mlo ngar er uchei er a klengar er tirka el milekingel a tekingel a Dios. A needs er a rechad me a klengar er a rechad a mlo ngar er uchei er a klengar er tir el ngar er tia el beluulechad. Me sei me a lebo er ngii a uchul a kngtil a rengmam. Me kemam a di ungil a rengmam. Me aki mo ngebuul e ng uchul e ng mo ungil beserir a rebetok el chad. Tirka sel bo lechebuul, te kora chelebuul e ng diak el uasei, you know, ng kora di klsuul. Tirka mo diak a ngar er tir. Aike el lousbech er a physically mo diak er tir. Maybe ng ngar er ngii aike el mle sebechir el lousbech er aike kid el taem er a klengar er tir me aike el temir, Ng di instead er a mei el ousbech el kirel a klengar er tir me a lechub e ng bedengir, e te allow me ng mo sebechir a rechad el mo er ngii a ikel lousbech. E a kumes el uasei tia kid a teletelel a klengar er kid a kired el ulerekod er ngii, oltirakl er ngii. A uldesued a kirel ngike el chad el uasei ak mekerang e mo sebechek el meet a needs er ngka el ta el odam. Diak di kumes er a di ngak. Diak di uasei, you know, le me ngak, me ngak, me ngak. Selfish. Mo me a Dios el Rudam a dimlak bo lebetik a rengul er kid, me le kilengei, me a Kristus a mlei, kid a dimlak bo desoul. Sei kid a ochotii el uasei, a Dios a mera el kilengei el odersii a ngelekel. Me kau me ngak me kired el uaisei. Kired el kongei el odars a klengar er kid el kirel a ta el odam me a lechub a ikel needs er a rebebil er a rechad. Tia kid a teletael el domes er ngii el ngar tiang, kirel tirka kid el mesingel a Dios. Me ng kmal mo diak a ngera er kemam, ng di ng kmal di ungil el meskemam. Kmal mo diak a ngera er kemam. E? Maybe ng mo diak a kelir, mo diak a ngera er tir, mo diak a ududir. Ng di te medengei, e ungil a rengrir e medengei el kmo sei, ngka kid el Dios el ki mo osiik er ngii, ngka a provide. E? Me ng dimlak el so much el ker er a simbai er a ikel lousbech er a klengar er tir, le te mle kmo sei, ngka kid el Dios el ki mo osiik er ngii. Ngka kid el Dios el ki mo kirel tia el ebangkelio, ngka kid a mo provide. E tia kid a kirel klaumerang er kid a Kristiano. Tia kid a kirel mo klaumerang er kid el ngar tia el beluulechad. El uasei ng mo diak a, kede mo metacherbesul er a ngii di ngerang, ng di ng diak bo lsebek a rengud. E? Ng di diak bo lsebek a rengud, le kede medengei el kmo sei a Dios, ngka kid ngike el source er a ikel rokui el needs el ngak a mo ousbech. Me sel bo el uaisei kid a rengud el mo obleketakl a uldesued me a rengud el kirel a klengar er kid a ngar er a chelsel, e ng mo mimokl er kid a meruul a ngii di ngerang el kirel a ureor er a Rubak, a lebeot me a ungil me a lemekngit, ng di kid a melemolem, le kede medengei el kmo sei ng techa ngike el doumerang er ngii, techa ngike el dusisech er ngii, techa ngike el dousiou er ngii. Ng uasei kmal di bleketakl a omelekingam el eko er kemiu a rechad er a Korint. Me a diak a berrotel er a rengmam el tekoi el kiriu. Aika kid a tekoi el ngar tiang el lluches a Paulus, el dirrek el mo meketeklii el uasei, ng kmal di bleketakl a rengmam el eko er kemiu a rechad er a Korint, me a diak a berrotel er a rengmam. Ng diak a berrotel el tekoi el ngar er a rengmam. A rokui el tekoi el ki moruul a kmal di bleketakl. E a kumdasu tia el tekoi el uasei, rudam, ng kirel uaisei er a klengar er kid a Kristiano, ng kirel di bleketakl a rokui el tekoi el doruul. Kid ng kora bebil er a taem e kede mo meruul a tekoi el diak el melemalt, me a lechub e kede di omart. E? Me kede kuk mo bleketakl er a bebil, e a bebil a diak. Alii, kid a Kristiano. Ng di tia el ngar tiang el olekoi er ngii a Paulus, a kmal kora smisichii el tekoi el uasei ng kired el mo meruul a rokui el tekoi el mo bleketakl er a, el mo er a rechad me a dirrek. Le kid a, aika el doruul el tekoi a kede meruul el ngar er a medal a Dios. Uasei ak kmal di bleketakl a omelekingam el eko er kemiu a rechad er a Korint, me a diak a berrotel er a rengmam el tekoi el kiriu. Le ikel rokui el ngar er ngii er tir, a ikel rokui el tekoi el ngar er a uldesuir me a rengrir me a klengar er tir a already te mla pour the whole thing el klengar er tir el mo er tirka el Kristiano. Kemiu kom medengei el kmo sei a uchul me a Paulus a ngar er a chelsel a kelebus e meluches a babilngel el mo er tirka el Kristiano le ng meringel er ngii sel lodengei el uasei a rechad el ousbech a lolab a klisichel el osisechakl el soiseb er a chelsel a ikelesia me a mo menguid er tirka el chad el mo er a diak el mera el osisechakl. Even though ngar er a kelebus e meluches a babilngel el mo er tirka el Kristiano el omeklatk er tir. Sei kid a ochotii a beltik er a Paulus el mo er tirka el chad el dimlak el Kristiano e okiu a ministry er ngii e te mla mo Kristiano. Kemiu, kom medengei el uasei, ak mo metenganid tirke el chad el miluluuch el kiriu, e ulengeseu er kemiu me kom lomdengel a Dios. E olekmo kom ngar tia kid er chelechang, e tuir a rengmiu el mo diak moltirakl er a Rubak, e ng ua ngera el klengiterreng a mo er tirke el chad? Ng ua ngera el klengiterreng a mo er tirke el chad el bla lodengei, te mle spend time el ngar er a nglunguuch el kiriu. Te milengoit a taem el omeklatk er kemiu, maybe mlo er ngii a taem e te mlo confront er kemiu el kirel a tekoi el meruul el dimlak melemalt. Me aike kid el rokui el tekoi el chiloit el kirel a klengar er kemiu. E a lsekum kom turn away from the truth, ng ua ngera el klengiterreng a mo er a reng er tirke kid el chad? A Paulus a mla er a chelsel a, mla er a kelebus e meluches aika el ua bilngel. Ng mle meringel er ngii er sel orrenges aika el tekoi el uasei, tia kid a teletelel a klengar er a Kristiano el ngar er a Korint. Me kede mla mesuub er a kot el Korint, te mera el mei el aki tia el ngar tia el mechuu er a melengel a Korint, a Second Corinthians, el uasei, ng mle betok aike el issues el Paulus a miluches el address el mo er aike el sel er a Korint. Le se ochotii a uasei, ng metik a rengul er tirka el Kristiano. Dimlak di el uasei, o ng diak, tirka a mla suobel a Dios a betik a rengul er tir, me ng di ngii el oungerachel er tir. No. Ng ngar er ngii a part er a Paulus el kirel el follow up er tirka el kirel el omeklatk er tirka el chad. E tiang a ochotii sel uasei a Paulus a mera el betik a rengul er tirka el Kristiano. E tia kid a osisiu el teletael el rudam, el kau me ngak a kirel el mo er ngii er a klengar er kid. A lsekum ng ngar er ngii a chad el delid er tir el mo er a Rubak, e tirke el kirel el mo ngerecheled el omekeroul er tir. Sei te betok el chad a mo er a Jesus Kristus el mo osebelir. Betok el crusade el bla debes. Te nguu a Jesus Kristus el mo osebelir el leng. A Reng er a Dios a bo oudik er a reng er tir el okiu a ikel tekingel a Dios. Ng di chelecha el sils, e sel dobo er a ikelesia ng di ba, why? Ng diak a ureor er a follow up. Ng diak a ureor er a follow up. Me ng diak di debechellii a chad, e di chitii. Ka diak di mo chellii a ngelekem el tolechoi, e mchitii e expect el uasei, ng ngar er ngii a chad el mo oungerachel el omekeroul er ngii. Ngerechelem le ngkang a ngelekem. E? Ke mlo ngosuir el mo medengelii a Rubak, e continue el mesang me a growth er ngii a mo sebechel el mukeroul. El ta er a klebesei, e ng dirrek el mo sebechel el do the same thing to other people. Me a taem er a ukerulel a klaumerang er a chad, a diak el sebeched el di kmo sei, tiang a di overnight el tekoi. It will take time. Me ng kirem el oba klou a reng el mengedecheduch er a rechad, omeklemalt er tir, oba klou a reng el mesmechokl er tir, olisechakl er tir a tekingel a Dios. A uchul me ng meringel a tekoi er a follow up. Sebeched el di mereched el mechellii a chad, me a lechub a chad a nguu a Jesus Kristus el mo osebelel. Di sei kid el tekoi er a follow up a mo meringel. Me sel domes aika el ministry er a Paulus, me tirke el apostol er a Jesus Kristus, el mla er sei kid el taem, e sel kumes er ngii el bai kmal klou el tekoi el ureor er ngii, a ministry er a follow up. A Paulus a sel kede mla mesuub er sel subeled el ngar er a Acts, e ng uasei, ng liluut el mo er a ikel beluu el lulemuchel er a ureor er ngii. E mla er sei e mlo melisiich a rengrir a Kristiano. E a kumes er ngii el uasei sei a klou a ultutelel el Paulus a mle medengelii. A sei ng kirek el mo lmuut el mo melisiich a klaumerang er tirka el already te mla mo medengelii a Dios. Sel 13 tia kmo sei me aki melekoi er kemiu er chelechang el di ua omengelekek el kmo mruul a rengmiu el kiram el mo ua rengmam el kiriu. E lak a medechel el berrotel er a rengmiu. E a Paulus a ousbech er sel tekoi el ngar tiang el uasei, aki melekoi er kemiu el ua omengelekam. E? Tirka el chad el ngar tiang el lekoi a uaisei me aika el tekoi el mlo er tir, Kristiano er a Korint. Tirka a Paulus a mle uchul me te mlo Kristiano. Te ngelekel, sebeched el kmo sei te ngelekel a Paulus me tirke el mla er sei el ngelekel er a reng. Me a uchul me ng ousbech er sel tekoi el uasei, melekoi aika el tekoi el ua omengelekam. Me sei mruul a rengmiu el kiram el ua a rengmam el kiriu. See? A rengmiu a kirir el mo ua kemam el diak a berrotel er a chelsam el kiriu. Bleketakl a tekoi el ki moruul el ngar er a rengmam el kiriu. Kirel a rengmiu, kemiu el Kristiano er a Korint, el mo bleketakl a ikel tekoi el ngar er a rengmiu el kiram. A uldesuiu el kiram a kirel mo ungil bleketakl, me ng mo ungil a de communicate me a lechub e kede kaingeseu er a delongeled. E le lsekum e rudam, ng diak a ungil communication er a delongeled a Kristiano, e ng ngar er ngii a problem. Ng diak dekaodengei el uasei, you know, ngka el odam ng ngera a needs er ngii. Alta kom mo soiseb er a ringel, e a pastor er kemiu a diak lodengei el kmo sei, kom mo soiseb, e le ng diak lodengei el kmo sei, what's going on? Le ng mo er ngii a tekoi el mo oberaod er a rengmiu me a lechub e kom mo soiseb er a struggle me a lechub e ng ngera ngklel el tekoi er a di klechad, e diak el somiu el sel obengterir a leaders er kemiu, me ng diak lodengei el kmo sei, what's going on? Me kede ngar er a chimo el debel me a lechub e chimo el ikelesia el diak dekaodengei. Me sel ngar tiang el lolekoi er ngii a Paulus a kmo sei, sel uldesuiu, uldesuam el kiriu, bo el ua tia kid el uldesuam el kiriu, mleketakl a rokui el tekoi el ngar er a rengmam el eko er kemiu. Ng kirel osisiu el teletael a uldesuiu me a rengmiu el kiram. E uasei, e lak a medechel el berrotel er a rengmiu. E a Paulus a kmal di bleketakl el ngar tiang el dulii tia el tekoi. Lak el ngar er ngii a kora chelemek el tekoi er a rengmiu, e mhold, e lak bleketakl. Le rudam a uchul me kede hold a ikel tekoi, ng kired el mo kerekikl el uasei a lsekum ng ngar er ngii a tekoi el kired el Dios a, rengrir a Dios a mla mo convict er kid me ng kired el bleketakl el sel aikang, e kede hold, aikei a mo uchul a problem er a klengar er kid. Aikei a mo uchul me mo diak, uchul me te betok el chad a mo diak el sorir el ngar er a ikelesia, mo diak el sorir el ngar er a ongdibel. Because ng ngar er ngii a ikel tekoi el mo happen, e diak el bleketakl el uasei, ngak tia pastor el tia kid a problem er ngak e ak struggle with tia kid, ngka kid el chad el dilii tia el tekoi el mer ngak. Ak mekerang. Me sel kuk ngar er a pastor a kmo sei, okay, tia kid a teletael el sebechem el mo okiu ngii, e ng solve tirka el problem a lsekum diak modengei. Aika kid el tekoi a kired el mla mo exercise er a delongeled me a klengar er kid a Kristiano. Bleketakl a cheldecheduch, bleketakl a klengar er kid el kirel a ta me a ta. Lak de hold anything el diak, you know, towards somebody el diak el bleketakl. Me ng rudam aika kid a sesei el tekoi el bla kdung el ngar tiang, el tia kid el subeled el ngar tia el chapter 5 el mei er a chapter 6. I hope el uasei a Dios a okiu a klisichel e ng mo sebechel el ngosukid er aika el tekoi, me ng mo sebeched el merael el mukeroul el mo mesisiich el ngar er a tekoi er a omesiou, me a klengar er kid a mo klengar el metik a rengul a Dios. You know, alta te ngar er ngii a rengar tiang el dirrek el orrenges aika el tekoi, e dirrek el surrender a klengar er tir el mo er a Rubak, dirrek el kumerang el uasei, tia el, aika el bek el sharing te video er tia el osisechakl, aika el osisechakl, alta te ngar er ngii a chad el orrenges aikang. E dirrek el dirkak el mekedmokl a klengar er tir el ngar er a medal a Dios. Sel kulekoi er ngii el uasei mekedmokl a klengar er kid a uasei, you know, a lsekum ng dirkak mo Jesus Kristus el mo osebelem. E a Biblia a kmal bleketakl el kmo sei, se er a bo lungil besul el belsechel e ak rirengesemiu. Mosang e chelechang sel sils el ungil besul er a Dios a mo olsobel. Me ng a lsekum ng dirkak mo odersii a klengar er kau el mo er a Jesus Kristus, e chelecha el dirk taem er a krasia er a Dios e bo lsebechem el kongei me a Dios e bo longedereder a klengar er kau. Bo longedereder a klengar er kau. A diak a ulebengelel el klengar, a diak el mei el okiu a ngodech el rolel, di ta el Jesus Kristus el Ngelekel a Dios, sel bo doumerang er ngii. Sel okodellel me a okisel, e kid a mo nguu a diak a ulebengelel el klengar. Me ng aika kid a sesei el tekingel a Dios el di soak el dmung, e ak olengit me bo doluluuch. Bo kchesmerii tia el sharing. Chedam el Dios el ngar er a eanged el chubechub e ungil Dios, Dios a bltikerreng. Dios el ngikel chedaol er a rechedaol, e kau ungil omes a klengar er kemam, kmal ungil medengei a ikel kemam a mo soiseb er a chelsel. E Rubak e diak mstop el mengedecheduch a reng er kemam. Alta Rubak, aki mla remenges aika el tekoi er a before, e ng ua dirrek el lmuut el obelekl el mer kemam. Le ta ngar er ngii a omomes el ngar er a klengar er kemam e Rubak, el dirkak el mesemokl. Ng di ta el tekingem. A lsekum a ki mo olengesenges, e Rubak e ng mo sebechel el mesemechokl aike kid el diak el ungil el tekoi el ngar er a klengar er kemam. Klengar er kemam e Rubak a mera er ngii a diak el klengar er kemam el kim own er ngii, le ng klengar er a Kristus el ngar er a chelsam. Me bo lsebecham e Demam el Dios el kongei me a Reng er kau el olemolem er a urerel er a klengar er a ta me a ta er kemam. Ngosukemam el mo kongesenges el ngelekem. Me a lsekum a Reng er kau a Rubak a convict er kemam er a any sins er kemam e Rubak a involve, e bo lsebecham el obey to repent, kim turn away from them. Me bo lsebechel a Reng er kau el melemolem er a urerel er a klengar er kemam el kirel a odengesem me a klebkelel a ngklem. Kmal mesaul me omekngeltengat er a rebek el chad. Ke medengei aike el usbechir a rebek el chad e Rubak er a delengcheklir el mo lmuut er a urerir, mo lmuut er a di tekoi er a health. A Demam el Dios a kuldars er tir el eko er kau. Me a lolengit el uasei Rubak bo mrutech aike el lsekum te smecher e bo mrutech a bedengir, mo mekungil er tir. A lsekum te ousbech a tekoi er a financial, Lord, bo le kau a mo provide el mo er tir. A lsekum te ousbech a tekoi er a ureor, ngar er ngii aike el kuk dirk lolasem el mo sebechir el mo oureor, e kom open the door for them. Ke medengei aike el desire me aike el wishes er a rechad el tang diak el sebechir el mo kedmokl e Rubak, le ng ngar er ngii aike el issues el tir a ngar er a chelsel el diak el sebechir el mo kedmokl aike el omdasu. A lsekum ng will er kau Rubak, e bom open the door for them, e bom kedmokl aike kid el tekoi el bo loruul, me bo lsebechir e Demam el Dios el mo ngmai a ngeso, e bo lsebechir el melemolem el ulsiseb er kau el oumerang el uasei kau a kildmokl aike el kirir. Kmal mesaul a klengar er kemam, a kumtechei er kemam el rokui, e oldasu el eko er kau el uasei bo el Reng er kau a mo tikaik er kemam er a bek el sils. Ngklel a Kristus bo lemodanges e bo lemekebkall aika kid e Rubak a bo longtik el ngar er a ngklem Rubak Jesus el di ta el osobelam. Amen. Bai, ng mo melitakl er sel sentence er chelechang.